Ludzie, mamy nowe wideo. Idziemy sobie zacvičić. No. Kukajcie. Jaki my już wielki. Tu hibaj. Poczekaj, ja się tu nie zacacham. Tu ja idziemy ćwiczyć. Kukaj, tu. Dobre. Poczekaj, ty na tu wielku. Však to je jedno, zobacz sobie, już masz wielku. No to sklikamy. Masio nudła. Masio są już. Jeśli co? Massive Fitness. Ty się baby. Ja są mega... Ja są więcej jak ty. Jakaś? Co się ty już? A tak nie, ty się... Ja są Masio weight. A ty już wiesz tu, metalistu. Ja mam 1,73, ty masz 2. Tu jest jedno. Idziemy Tu. cachać. Idziemy wszystko tu, o tej mapie. Poczekajcie, doberem się. Ludzie, dajcie odber, a? Like, a dzwon. No, dzwonczek. Duricy, to co? Ci mnie zwrócił. Nie, jak ja się... Jaki to ten negrosz. Wielki. A kiedy ja są negrali. Nie, to jest jedno. Rodzimy. Chyba i tu to temu ujkowi, że kto je większy jak on. Grzesi. On jest większy kuścik. Idziemy wszystko teraz sahnąć stadzi. Energię, jak macie energię, możecie ćwiczyć. No, czekaj, jeśli się jem po to tu. Ja sobie idę. A idziemy. Jak to jakie lachkie. Szeglarki. Dla nas wszystko jest lekkie. No, idziemy od kurczeta. Idziemy od kurczeta. Dla sąsiedkich. Rucznie, struncznie. Три są to te kurczeta, nie? Hej. Sushi i Kolacie też tri, nie? Hej. No, a idziemy. Ja już... Chodź, tatic, ale my Jaj. poczekamy tu nie. Sushi, susieska. 6. To nie kłam. Tu już jesteśmy na arkadzie? Hej. Tak Michło. Teraz idziemy A po co? tu idziemy ćwiczyć. Tu nie ucanie wszystko. Ci? Nie rób frajera, bo wyzdryzgasz się. Poczekaj, ja się nie. Nie? Nie znam, bo idę. Chyba tu jest 3 basketbali. Za to tym tu znam, że tu jest mrkwa, farmarstwo. Ja to ucahnem, ja sam to ucahał, skuzaj ty. Ja już sam na mrkwę. Poczekaj. Joj. Ja sam na mrkwę. Poczekaj, ocahnem. No ci to pójdzie, jak byłeś skakać. Widzisz? Ja jakiś silny. No ludzie, czekajcie na nas. No czekaj na mnie. No ja. Widajcie odber hlavne, Hej. abyste się mali i pri ďalšom videu na co kúkať. Ja už sahám, ty? Ja jeszcze nie, ale nie ustanie ma się sitko. Nie ucahneš. A ty? Tiež ne. Ja sotva traktor ani neznám ucahnuť tu. Ja nie to ten, tomatu, a nie wiem, ucahnutý. Ja iba znam toto seno. Jedno. Joj. To już ciężkie ludzie. Ťažké na nás. Dáme si postupne všetko po jednom. Dáme, hej. A ešte musíme aspoň tu všetko ucahnuť. Až No. tak skončíme video. Ideme si zacvičiť. Ešte čekaj. Ešte musíš nabrať energiu. Nie. To má to znám ucahnuť. Kúkajte, aké oni sú Kus to silní. tých red kvičiek, či co to? Všetké. Šitké? 3. Jak to mrkva, ty debil. Však red kvičky. Mrkva. Red kvičky. Mrkva. Však red kvičky. Neklame, bo ak strelím, to zlo nedobre bude. To som co, prečali? No. Cvičíš? Hej. Hej. Ja už mám 1,92 a som, vieš čo som? To. Som, že to sú ľudí, nevidím ani sám ja. Som, že big man. Ešte big man, tesi, už prestaň svišiť, bo mi obehneš. Dorica, však ty silnejší jak ja. Musíš počkať na mne.
Ja som už vlhkol. Ja odtiahnem to tu. Ani necáhaj už nič, musíš čekať. Toto dildo. Musíš čekať, si vravím. Dobre. Nie dobre bude. To te varujem. Dobre. Poď na tamtú mapu, nič už necáhaj ty. Dobre, počkaj, ešte Musíš čekať. Furt ten Wigman poražený. Idem ja iba na 100. Poznať to tie stroje. A ty už nič necáhaj, až kým nebudem mať tak, jak ty. Dobre, zastavím video. No, No, už sme tu, už som ja, ideme sebe zacvičiť. no. Nebaj. Ideme zacvičiť. A ideme. Cvičíme, aj vy musíte doma. Keď budete, bude zle nedobré. 2.15. Tiež? Hej. Tebe ostalo veci energiu, ale neserme. Čiž počkať, s kým ja ucahnem redkvičky, či mrkvičky, až tak, no. Joj. Všetko ucahneš, ty cigan. Hej. Čo ja? No, už som otvoril. Poď. Čo jak to? Normálne. Ešte som to vykrivil. Tam nič neusahneš, to tam ani ísť nemusíš. A tieto ľudia. Ja tu neotvorím, si vravím. Otvoril. Joj, že to ťažké. A tieto ľudia. Že asi bude koniec. Už sme ešte dosť dostali. Čavce. Čaute. Dovidenia. Zajtra ďalší diel. Musíte ale dať odber a like.